Yɛlimi picha Yɛlimi Waɣa nyɛ di puuni. Tuzo m-bala ŋɔ. Princess, ni zaŋ a mali chaŋ ashibiti maa yaa a ni kuli nya picha maa ni shɛm maa lala ka di yɛn niŋ doctor maa yɛli ti mi bee a mali ti ku bɔri saha shɛli kam o ni kuli kuli maa di tooi ni kuli dɔɣi so o ni kuli dɔɣi biɛɣu My princess. Mpo napenda vizuri kama aliyefutumasha ila nikalio mtandao ila nimeshaka kapitu. My princess. Princess, princess. Chat boy, eh, yɛn be eh, laptop maa zuɣu. Ka phone maa. Ka baŋla pumpɔŋɔ nyin kuli a ka a ŋun yɛn ti ya shee ti paɣi ya. A ba, ma mini a ni kuli chaŋ ka bɛ yɛli ti binshɛɣu kam ka a zaŋ li yɛli bia maa. Di saha n lɛbila a biliya ka ti paɣi a lɛbigi jɛrigu. Binshɛɣu ni tooi kpe nyin puli ŋɔ ni. A yi ʒiya ka ka a shiri yɛn kpe a puli di ku luɣi n-tiri a mi ka dabɔri ni nya paɣa ni gariti la, bɔ hali ka a mali shɛm maa. Bimbo doli o lee nyɛ a shɛm maa. Bɛ shiri yɛli ni a mini a yɛn chaŋla hospital ka wula ka a je ku zaŋ maya ka lee ŋɔ maa zaŋ ʒi ka tom wula o ni yɛn dɔɣi bi zuɣu a ni yɛn di ŋɔ kpali maa mi a ku zaŋla a so yɛmbili maa ʒi ka wuhi o bi so ni yɛn dɔɣi o kpali maa mi bia maa mi hali bi taɣi biɛhigu a dɔɣi ya pam to mi bi yɛri a ni a dɔɣi ya nyɛ pam a diri vi dɔɣi ma pam Naawuni di ti zaŋ a ti tigi o yi paɣa kam sa man nyɛ n dini a mi bi maa zaa ban kuli yɛn so ya. Samdia maraba. Oi. Ai kawai cin tana. Jima shirin murna ya yi Ajalo. Ajalo. Alaafee ba a mi ni di suhu Naawuni binshɛɣu zuɣu ka di ti ŋmanila Naawuni ti yi suhu ba a yi bi yɛl o a ti yi amaa bee di ŋmanila taɣibu ka Oi, mabia Allahu akbar Allahu So chɛli tɔɣa shɛli din ku taɣi maa. Abu ne yɛli mala mala ka bɔra. Zuŋɔ daba ayi a yɛli n ku be n suhu ni ka yi chɛ ka n kana pɔŋ ka a ti nya yi daalaafee. Yi ti kana ka a zaŋ suhupiɛl shɛli ti ma ŋɔ, Naawuni zalimi li ti ti. Naawuni zalimi li ti ti, ka shiiga ni alaafee. Naawuni chɛ ka di niŋ taba. Inshallah. O ka sahi, ka sahi, ka sahi. To ŋɔ zuɣu ka n daa yaa zaŋdi suɣuro maa. A ŋɔ Naawuni bi ti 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 din ni nyɛ shɛli. Oi! Naawuni zuɣu ka chɛ ti wahala maa Oi! yaaya. Naawuni di chɛ a ti wahala zani soli. Amin. Naawuni di chɛ a ti wahala zani soli. Amin. Oh. Naawuni ku dim ti suhu. Amin, amin, amin. Ka shiiga ni alaafee. Amin. Ayo, bin na bi kuna zuɣu, m mini a naa ku doli Ai, biɛɣuni ka zaŋ ka Naawuni yiɣisi ti ni alaafee. Bee n kpɛm ti ŋmaai bindirigu. N duɣila shinkaafa. N ku lan di. N kpɛm ti ŋmaai shinkaafa. Fo ka a ti ma suhu. Paɣa viɛlli. Family. She be your family. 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 But lahaʒib shɛli ni suhupiɛlli shɛli niŋ li di nyɛla lahaʒibu din nyɛ suhupiɛlli Yɛlima. Jɛri piɛla a yi nyɛla ti so mali ni Eh, n dɔɣi ti so taa. Oh, a bi niŋ ma thank you. Thank you, princess. Ma, foto ku kaya. O ku yina ya, eh? Ka mi o ku diɛmda. Sundiya. Mama. Sundiya. Mama suhu paligi maa. Mama suhu paligi o jɛla suhu. Naa ka o bɛ. Ni yɔŋ ka zaŋ taa suhu maa. Sundiya. Sasha ka yi mali yɛltɔɣa yɛra. Okay, wunda. Na'am. Sundiya. Yɛn nyɛla a yi saɣi ka n zaŋ paɣa n-labisi ka daa yi Eh? Dama ni lihi shɛli ka yɛli, a ni kuli saha shɛli niŋdi ti paɣa ya, lihimi a ku tooi chaŋ shɛli puuni ka bi gabi shɛɣu dali ti paɣa ya. A ni be yiŋ ŋɔ a be voli a mi ti paɣa ya. Dinzuɣu a di chɛla a saha maa kuli niŋ o ni. Man gba zaaha Naawuni pa ti tim maa, ka a zaŋ yuli m mini bi so ŋun beni puuni maa, ka a saha zaa labisi. Sundiya. Raja maa. N kunim la. N kunim la. Ti paaya. Naawuni zuŋ nyɛvili m-ba. No. Nyama, sundiya m-bɔri ni yɛla, a yɛn ti paaya. Ti mini o ko m-bala yili ŋɔ ni hali ku mali wara. M bɔri ni yɛla, yɛtɔɣ shɛli din yina maa bi bɔri ni di lan yina a noli ni. A mini ti paaya o ni niŋ ninvuɣ so. Ti bili m-bala. M mina zaa mi adiini puuni a yi gbubi kpibu ka anfaani shɛli din paara. Din tooi niŋ kaman pu shɛli a ni mali maa o dahi barika puuni ka a ti nya lala puli maa. Yuma la kamina niŋ amiliya. Yuma la kamina niŋ amiliya. A mi ku doli ti zali zalli ka n daa yi nyaŋ ti piigi o na hali ka o ti gbaai ti zoori kam ti kpaŋ paai shɛli polo maa ka di ka a paɣa puli maa. Eh, a bi ʒi ti gbaari. Ti ku labisi zuŋɔ, ti ku labisi biɛɣu. Right, but now so me lihira, I understand the to pam. Kaman yɛltɔɣa bilifu simple as ABC ŋɔ maa ka taali n-nyɛ li. Ti zaŋ o labisi ti ni pun tuɣi. N ku zaŋ o labisi. Tɔ mi ku kpe yili. O ni kpe yili ŋɔ. Right, but Ti yi nyɛla ban niŋ a bee na ti zaŋ niŋ yili ŋɔ bee ni su yili ŋɔ ti nya. O ni kpe yili ŋɔ. Amaa bi niŋ maŋa bila nyini niŋ ma ti paɣa yi mi ku kpe dundɔŋ ŋɔ dama miri o kula n-kpe man daa chaŋ ti zaŋ o na. So mi o N biɛli. di pa ma labuwa fɔɣisi n-nyɛ ni a gbubi so bindiri wahala ka a kpirim daa ku o laabi maa. Dima m bɔri yɛla yaa m bɔri yɛla a nyɛ bia maa Naawuni zuɣu di ta kaman a try bia maa ka a try yɛri maa mi na a ku yɛli yɛltɔɣa shɛli maa man ka a yɛri maa nyɛma m bɔri a yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di yɔɣi bia maa man ka man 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 ŋun nyɛ a yɛri maa man ka a yɛri maa m bɔri ni a yɛli yɛltɔɣa shɛli a yi yɛri na n gba maa zali zaŋ chaŋ bia maa sani m bɔri ni a ti paɣa ya Naawuni ti ku labisi zuɣu ti ku labisi o biɛɣu ni bia maa man yu man yu bia maa nyɛma a a a a ku mi n ba ma man yu bia maa nyɛma. Of course, of course, of course. N yu bia maa nyɛma mila. Nonsense. Ai a yi o nyaŋ ma ma ti nya ma ma ni ʒi o na yini ŋɔ ka a ti yu o nyaŋ ma maa yi chɛ ka a baŋ ni su bilan gbaag o a ni gari yu o nyaŋ ma. A zaŋ a nyɛla ka a kuli mɔɣu ni ka bi pali mɔɣu ni maa n kari a kuli la bi sani spicy.